Isaia odhai 7 pod 14 pangchake chinga kan·dike dakmesokanichi message-ko on·anggen. Katchinikgipa Isaiani sal somoirango Isolni basiako man·gimin jat Israelrang Isolni kosako pap ka·e janggi tangaha. Isolni uamangna pilak dakanirangko gualaha aro Isolni ge·etanirangko manijaha aro uamang batesa ong·gijagipa isolrangko maniaha. Indakgipa sal somoirango Isol Amosni depante Isaiako katchinikgipa ong·na seaha. Isaia Israel manderangko pap ka·jachina aro papni an·pilchina Isolni kattako ra·bae agantimgipa gita Isolna dangdikaha. Salsao Isaia nikjumanganiko nikaha aro Jihova uni rasongo singhasono asongako aro seraprang aro sa·grerangni dongdolako nikaha. Unon sa·gre jinma Isolko de·mitele aganaha. Rongtala, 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 gotokrangni Jihova. Uni ja·mano Isaia mikrake niaha. Aiao angna, mai ong·aha, anga rongtalgijagipa mande ong·a. Indiba anga miklontoke gotokrangni Jihovako nikaha. Unon sa·gre saksa Isaiani sepangona sildamkepko ra·e re·baaha. Nibo iarang nang·ni ku·sikko nangdikataha aro nang·ni nanggija dakanirangko ra·angaha aro nang·ni papko wataha. Aro rang·gitik Isaia Jihovani ku·rangko knaaha. Anga sako watatgen aro chingna sawa re·anggen? Iakai anga, angko watatbo, O gotokrangni Jihova. Ia manderang knachakjawa. Uni gimin uamangko anga sasti on·gen. Indiba anga nang·ko uamangna jringjrotni kattako aganchina on·a. Anga uamangko jringjrotna sasti on·jawaha. Untal Isaia katchinikgipa aganprakengaha, Jihudi manderang da·o bakrao an·tangtangni kamrangko ka·tokenga. Untal Isaia katchinikgipa aganprake inaha. Knabo, knabo, na·simang pap ka·aha, Isol na·simangko sasti on·genok, pap ka·aniko donbo, aro Isolko manibo. Hei, sela maiko paglani bebe garangko. Kam kanarangko ka·aibo alep. Sela bini batchabani bai bekbek garangko ka·aina chunlep. Aro Isaiani agana gitan Israelni pap ka·ani gimin Isol Jerusalemko nisina Babilonni raja Nebukadnezzarko watataha aro ua Israelrangko nokol itaha. Hai, angni pelengrengbo, an·tangtang Jerusalemko nisigen. Iarangko. Da·o Israel manderang namen skimaha aro namen grapaha. Aiao, alep, an·ching da·alo Isaiani kattako ra·ode, da·alo dike skimna nangjawaiming. Gipin jatrangni jako an·ching dokol ka·ako man·jawaiming. Oimo chundek, gipin jatrangni jako nokol ka·ako man·enga. Indiba Isaia Isolni una ka·dongani kattako agananiko gualjaha, aro Israel manderangna ua somoio aganaha, aro ua somoio Israel manderang knatimaha. Nibo na·simang angni aganako bebe ra·ja. Babilonni raja na·simangko nokol itaha. Nibo me·tra saksa uko kigen, aro depanteko ba·gen, aro uni bimingko Immanuel minggen. Uan na·simangko paponiko jokatgen. Bilsi 700-ni ja·mano Isaiani agansogimin gita Bethlehemni matchunolo Jisu Kristo mande jatko jokatna me·tra Mariamo atchiaha. Ka·sara angni ma·gipa pagiparang aro jong-ada no-abirang, an·chingni janggi tanganioba Israelni somoio Israel manderangni Isolni watata Isaia katchinikgipani Isolni kattako jegale aro chonnike padingsitegiparang gita an·chingni janggi tanganiba ong·engnaba donga. Uni gimin an·chingni janggi tanganiko nipile, an·chingni paprangko kema bi·e, Jisu Kristoko an·tangtangni ka·tongo atchiate, gital ong·e janggi tangna ine ia kan·dikgipa Bible skit-o chinga message-ko on·a. Isol sakantina patichina. Mitela.